Nongnam ka chathang klong la pen India rat ka chinghon anparta lunjir ka parjuasi rara ningkang sam nai Lunsepi Lata Mangeshkar bangso pir thelong pen chi utanglo. Det piamulu ka phan isi ningduk thedunga birta. Bangso ninghon du ka birta lake ilituma deralong nongnam ka chathang klong la pen India mulu ka tum non puta prayon epina se karjume bangpi Lunsepi Lata Mangeshkar bangso pir thelong pen chi upontanglo. Lata Mangeshkar alang lima hangga thek lake throksirkep ra inkora sirkep Ningkan chitia chiklu nipha inkoraner kep arni adim lake Madhya Pradesh along relong alang liphan bangso pir thelong pen dam tang lopu okpran kelang asai khiatum birta hongklam along pachini pon therapy India long chotkali det kaprek along ta ningduk ningke oime kri kibu pon birta longpon alang liphan corona positive ang thek kelong pona jok kidam tang arkoi chiklu ni phainer kebarni Mumbai Bridge Candy Hospital along tongsikot pen alang liphan silang ponlo hala bangsor ni pen alang liphan se kelang ponang bong okpran ke pameda prangja phan det piarat arnam kardong pidun ikhurjia phansi se kelang asai khiatum pen chuningri ponlo bonta alang li sangtet kadure pen ajok thang chiklu ni phai trokarni adabapor bangso pir thelong pen chi uponlo Alangli make chipona dim lake Bridge Candy Hospital Mumbai along. Alangli rong kachevoi hut Ningkan throksirkep ra hini arta pensi sangtet chongthum damlo. Alangli throksirkep ra plikep ra hini Ningkan kilun pon cheng alam arjan lake Marathi alam arjan. Throksirkep ra throkkep ra hini Ningkan kachethang nai lake mere watan ke palunjir henlo. Kadu kavelang lilunjir aphai kilun pon suring koira sirkep sose. Alang li lun kilun pon lake Hindi lunjir chot khali Marathi lunjir pen chenglok khei thom keba lunjir aphai alang li lun pon lo la an chot kali Rajya Sabha long ta alang li MP ang hoi khilang throksirkep ra throksirkep ra sirkep Ningkan phaikuni chiklo ni phain ko ra hini pen surhini ra pho Ningkan phaikuni chiklo ni phain ko ra hini angbong alang li MP ang hoi khilang Lata Mangeshkar alang li kelong ponanong elake Maharashtra State Film Award, National Film Award, Filmfare Award, anparta Bengali Film Journalist Association Award anong he huita kelonga bangpilo. National Desk Report Karbi Anglong Live.